Daꞈ jaˇ ve shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shu yawˇ ve zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ha k'a k'awꞈ nawˇ la peuˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ pa taw, G'uiˬsha ve awˬ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui gu heh chehˇ htaˇ, yaꞈ nyi 2021 hk'awꞈ July ha pa 11 nyi, shinˉ nyi, mawꞈ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh na yuˬ henˇ yuˬ tuˬ awˬ pon lehˬ, Yeˍraˍmiˆ liꞈ ka naˉ ve 23, ka naˉ 23 leh 24. Yeˍraˍmiˆ liꞈ ka naˉ ve 23, ka naˉ 23 leh 24. Ngaˬ lehˬ teˇ kaˬ lo tiˉ chehˇ ve G'uiˬsha maˇ heˆ. Hk'aˬ ti chi ti lo chehˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo chaw teˇ g'aˇ kaꞈ ca vaꞈ taˍ maˇ g'a. Miˬguiˬ mvuhˇ naw teˇ kaˬ le le lo ngaˬ chehˇ taˍ ve htaꞈ nawˬ hui maˇ shiˍ laˇ. G'uiˬsha mawˬ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ co-e chaw haiˬ teˇ hpaˍ, chaw hk'awˇ chaw naˆ teˇ hpaˍ pehˬ jaˇ la ve pa taw, awˬ kaˍ awˬ nu venˇ lonˉ taˇ k'oˆ sheˍ, ngaˬ hui mvuhˇ ciˇ tuˬ lo cawˬ ve venˇ teˇ hpaˍ, yehˬ teˇ hpaˍ mehˆ g'uˇ suhˍ maˇ k'oˆ, saiˍ teˇ hpaˍ g'uˇ suhˍ lo maˇ k'oˆ, CCTV tehꞈ k'oˆ ve, awˬ ha htawnˍ tuˬ ehˉ htawnˍ nyi leh law nyi a ve teˇ ceuˬ g'aˇ hteꞈ yehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui zuhꞈ muiˉ k'a awˬ kaꞈ yawˇ lehˬ, awˬ ha htawnˍ nyi a ve pa taw, chaw hk'awˇ laˬ ve, chaw haiˬ laˬ ve, a shu teˇ g'aˇ aˬ htoꞈ ma ca te la hk'a peu-eˬ htawnˍ keu a ve pa taw, k'awꞈ hpaw nyi k'o, hk'a peu-eˬ mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Faˉ maˇ g'a. Hk'a peu-eˬ mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ k'o maˇ gaˬ jaw naˉ, Singapore hk'e ve, Taiwan hk'e ve venˇ lonˉ teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ hk'aw lo venˇ daꞈ venˇ kehˬ hpehꞈ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Yaꞈ k'aw hk'aˬ caˇ chi caˇ hk'aˬ ceˬ chi ceˬ lo awˬ ha htawnˍ teh taˍ ve htaꞈ pa taw, ciˉ hkui hpeꞈ baˬ ve htaꞈ tanˬ leh, aˉ nawˇ behˇ ve, aˉ nawˇ behˇ ve g'awˆ baˬ ve, teˇ ceuˬ ceuˬ ve aˬ maiˆ kaꞈ daꞈ g'awˆ baˬ ve, hk'aˬ hk'e ve hk'a peu-eˬ kaꞈ maˇ faˉ g'a hk'a peu-eˬ mawˬ taˍ ve yoˬ tehꞈ, shu k'oˆ maˍ laˇ ve hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi awˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ hk'aw te maˇ g'a, hk'aw faˉ maˇ g'a, teˇ ceuˬ le le kaꞈ hk'a dehꞈ g'a mawˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ba ehˍ k'awˇ ehˍ ve awˬ co-e awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Leuˉ leh 21 ha hk'awꞈ, 2021 hk'awꞈ ve chaw pawˆ lo k'awꞈ laˬ ve htaˇ, chaw maˇ mawˬ kuiˬ k'oˆ ve chi maˇ cawˬ lawˬ lawˬ. Cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ uiˍ taˆ mvuh taˆ la ve yoˬ. Technology tehꞈ k'oˆ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ ceuˬ uiˍ taˆ mvuh taˆ la ve pa taw, miˬguiˬ chi ve kaꞈ hk'aˆ ehˉ teˇ hk'aˆ hk'e hpehꞈ laˇ-oˬ. Yaꞈ nyi Htaiˇ miˬguiˬ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ, maˇ miˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ, hehˉ paˍ miˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ ve caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve sha jaˇ. Leh yaꞈ nyi hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ ve teˇ k'o, ngaˬ hui social media teˇ k'o Facebook maˇ yehˇ leh WeChat maˇ yehˇ, WeChat maˇ yehˇ paˍ teˇ k'o maˇ g'a shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ kaˍ awˬ nu kaˇ laˇ mvuhˇmiˬ a taˍ leh miˬguiˬ hk'oˆ hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ teˇ hpaˍ chaw Facebook aꞈ yehˇ a ve pa taw, social media chi hk'oˆ lo hk'a peu-eˬ g'a mawˬ ve, yaꞈ shawˉ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve, aˬ mvuhˬ htoꞈ ma hpehꞈ, chi teˇ hkui hk'awꞈ k'ai chehˇ ve, chi teˇ hkui mawˬ tawˍ kaˇ g'a leh kanˉ k'ai chehˇ ve, teˇ hkui kanˉ te chehˇ ve a taˍ leh, laꞈ haˉ hpehꞈ chehˇ ve kaꞈ, laꞈ haˉ mvuhˇ nyi tawˆ mvuhˇ nyi k'ai lo chehˇ ve kaꞈ, laꞈ haˉ g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh lo mvuhˇ hpeuꞈ k'o, yawˇ geh lo mvuhˇ htiˇ la ve cawˬ ve, yawˇ geh lo mvuhˇ hpeuꞈ k'o, ngaˬ hui geh lo mvuhˇ htiˇ la ve hk'e hpehꞈ ve kaꞈ, teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ hk'a peu-eˬ g'a mawˬ ve awˬ co-e chi awˬ hk'aw lo, beh maˇ g'a-oˬ, faˉ maˇ g'a-oˬ, chaw yaˇ htaꞈ kaꞈ beh maˇ g'a, faˉ maˇ g'a. Nawˬ satellite tehꞈ k'oˆ mvuhˇ hpe lo cawˬ taˍ ve, maˇ hkawˇ k'o jawˬ tuˆ k'oˆ ve satellite chi teˇ hpaˍ cuˇ leh, miˬguiˬ hk'oˆ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ k'awꞈ htawnˍ nyi taˍ ve pa taw, faˉ kuiˬ maˇ cawˬ. Heh puiˉ heh hawꞈ lawˬ k'aˉ haˉ k'aˉ awˬ hk'aw lo ca hpaw vaꞈ ve te ve kaꞈ, cawˇ mvuhˇ hpe lo chehˇ nyi leh k'awꞈ htawnˍ a nyi k'o, g'a mawˬ ve awˬ co-e hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve a chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve နည်းပညာ maˇ heˆ k'o technology mvuh jaˇ-oˬ ve awˬ co-e awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve, chi aꞈ kehˉ leuˉ leh k'awꞈ mvuh jaˇ ve awˬ hk'aw leh ngaˬ hui ve G'uiˬsha hpehꞈ ve law. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ lehˬ teˇ kaˬ lo tiˉ chehˇ ve G'uiˬsha maˇ heˆ. Maˇ miˬ ceh chehˇ maˇ heˆ, Htaiˇ miˬ ceh chehˇ maˇ heˆ, Kaˇlaˇ miˬ ceh chehˇ maˇ heˆ. Teˇ mvuhˇmiˬ le chehˇ ve teˇ kaˬ tiˉ chehˇ ve maˇ heˆ. Hk'aˬ te chi lo chehˇ taˍ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ teˇ kaˬ le le chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo chaw teˇ g'aˇ kaꞈ ca vaꞈ taˍ maˇ g'a. Hk'aˬ teˇ mvuhˇmiˬ chehˇ ve le, taˇ hkuiˇ hpehꞈ ve, taˇ vaˇ hpehꞈ ve, G'uiˬsha maˇ mawˬ ve maˇ cawˬ. Miˬguiˬ mvuhˇ naw hk'oˆ teˇ kaˬ le le lo ngaˬ chehˇ taˍ ve htaꞈ nawˬ hui maˇ shiˍ laˇ. Miˬguiˬ hk'oˆ teˇ maˇ heˆ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha yawˇ chehˇ taˍ ve yoˬ. Faˉ maˇ g'a k'oˆ ve, 139 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh awˬ tawehˉ suhˍ te 10 awˬ hk'aw lo kaꞈ, nawˬ ngaˬ htaꞈ maˇ g'a mawˬ tuˬ ngaˬ hk'aˬ lo g'a hpaw-e tuˬ ve le. Nawˬ maˇ mawˬ hpehꞈ ve chehˇ kuiˬ hk'aˬ ve teˇ kaˬ lo ngaˬ g'a hpaw-e tuˬ ve le. Ngaˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo taˆ-e ve k'o, nawˬ oˇ kaˬ lo chehˇ taˍ ve yoˬ. Suh mvuhˇmiˬ hk'aw lo ngaˬ ca zuhꞈ taˍ ve htawˇ, nawˬ oˇ kaˬ lo chehˇ taˍ ve yoˬ. Mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ lo ngaˬ ponˬ hpaw-e ve maˇ k'oˆ, mvuhˇ nyi k'ehˬ hpawˇ vuiˇ jaˇ ve chehˇ kuiˬ lo ngaˬ ca chehˇ taˍ ve maˇ k'oˆ, nawˬ lehˬ ngaˬ htaꞈ shiˍ k'ai laˇ tuˬ leh ngaˬ htaꞈ ga laˇ tuˬ oˇ kaˬ lo chehˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ hpaw-e maˇ g'a, G'uiˬsha geh hpaw-e maˇ g'a, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ faˉ maˇ g'a, beh maˇ g'a. Oˇ kaˇ ve G'uiˬsha hk'a peu-eˬ mawˬ ve, G'uiˬsha hk'a peu-eˬ shiˍ-a ve, yaꞈ sheh ve CCTV chi awˬ htawnˍ-a laˇ kuiˬ ceh tiˉ mawˬ ve, CCTV maˇ htawnˍ-a laˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha mawˬ ve, G'uiˬsha lehˬ CCTV aꞈ kehˉ mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ leh ngaˬ hui htaꞈ nyi chehˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw shu maˇ shiˍ-e, G'uiˬsha kaꞈ maˇ shiˍ-e, dawˇ leh maˇ g'a hk'awˇ te tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ ve haꞈ kuiˬ chi chaw ga laˇ maˇ g'a, G'uiˬsha kaꞈ maˇ shiˍ taˍ dawˇ leh hk'awˆ chehˇ-a tuˬ awˬ pon kaꞈ maˇ loˍ. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu hk'aw lo ve chaw teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha hk'a peu-eˬ mawˬ leh shiˍ leh ga piˇ taˍ ve law. Awˬ hkuiˉ peuˬ liꞈ ka naˉ ve 16 ka naˉ 11 awˬ hk'aw lo, yaˇ hu k'ehˬ teuˉ hpehꞈ ve awˬ yanˇ, awˬ shehˍ ma g'aꞈ k'oˍ piˇ leh hpaw toˇ chehˇ ve Haˍgaˍraˆ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'awꞈ ha k'aˉ piˇ leh awˬ shehˍ ma geh k'awꞈ k'oꞈ-e tcuh ve, awˬ shehˍ hpaˇ yawˇ ve awˬ hpawˇ yawˇ htaꞈ chiˇ baˬ laˇ ve awˬ yanˇ, awˬ hpawˇ geh yawˇ ve yehˬ hk'aw te g'a hpaw tawˆ la ve awˬ yanˇ, k'ai kuiˬ maˇ cawˬ leh g'aˇ va kuiˬ maˇ cawˬ leh dawˇ maˇ tawˆ hpehꞈ ve awˬ yanˇ, G'uiˬsha mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ga laˇ g'a ve yoˬ. Shu maˇ shiˍ kaꞈ G'uiˬsha shiˍ ve yoˬ. G'uiˬsha geh bon lawˬ. G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve te laˇ tuˬ yoˬ. 1 Saˍmo liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ uiˍ ve 2 hk'aw lo k'awꞈ g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, paw hkuˇ lonˉ Eˇlaˍkaˍnaˆ awˬ miˇ ma nyiˇ g'aˇ cawˬ ve, teˇ g'aˇ Haˍnaˆ, teˇ g'aˇ Peˍniˇlaˆ. Haˍnaˆ awˬ chaw meh ma hpehꞈ ve yaˇ maˇ cawˬ. Peˍniˇlaˆ awˬ yaˇ cawˬ ve pa taw, yaˇ maˇ cawˬ ve Haˍnaˆ maˇ shawˍ maˇ caˆ te piˇ ve, caˇ maˇ gaˬ dawˬ maˇ gaˬ tuˬ te piˇ pa taw, Haˍnaˆ nyi ma maˇ sha hpehꞈ bawˬ jaˇ. Mehˆ g'uiˬ nuˇ g'uiˬ sho te leh bon yehˬ g'uˇ suhˍ lo G'uiˬsha geh yaˇ ca lawˬ-e ve, yawˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha na yuˬ piˇ ve yoˬ. Chi pa taw Haˍnaˆ lehˬ yaˇ paˍ Saˍmo-eˍlaˆ htaꞈ g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yaˇ paˍ shehˆ g'aˇ yaˇ miˇ nyiˇ g'aˇ k'awꞈ caˇ leh G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ve htaꞈ kaꞈ Liꞈ hpu hk'aw g'aw nyi k'o g'a mawˬ ve. Haˍnaˆ hk'e le shu maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ laˇ ve, shu maˇ shawˍ maˇ caˆ te laˇ ve, hpehꞈ bawˬ jaˇ ve, nyi ma luˬ jaˇ ve, hkanˍ yaˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ htaˇ kaꞈ, shu maˇ mawˬ kaꞈ G'uiˬsha mawˬ-a. Shu maˇ shiˍ kaꞈ G'uiˬsha shiˍ-a. G'uiˬsha geh bon lawˬ. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ hk'a lehˬ ga laˇ g'a ve yoˬ. Shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ lehˬ, 2 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ 12 awˬ hk'aw lo, shu maˇ mawˬ maˇ shiˍ hehˉ dawˇ leh hkunˉ hawˉ hkanˇ Daˍviˆ te taˍ ve kanˉ htaꞈ Naˍtanˍ laˬ leh k'oˆ piˇ ve, Nawˬ lehˬ shu maˇ mawˬ kuiˬ lo te ve kanˉ htaꞈ G'uiˬsha lehˬ chaw mawˬ kuiˬ lo ba hehꞈ k'awꞈ hpeuꞈ tawˆ la piˇ tuˬ, k'awꞈ hpeuꞈ tawˆ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Awˬ lawn k'o, yawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ htaꞈ te tuˬ, yawˇ ve maꞈ poˍ Uˇliˇyaꞈ ve awˬ miˇ ma htaꞈ yawˇ haˉ chawˇ te ve yoˬ. Uˇliˇyaꞈ ve chehˇ kuiˬ lo chehˇ leh dawˇ-a nyi, ngaˬ miˇ ma htaꞈ chi hk'e te laˇ ve jawˇmawˇ hk'aˬ ma hkanˍ yaˇ tuˬ ve le. Awˬ hk'oˆ kaꞈ ngaˬ htaꞈ kaꞈ suh tuˬ te leh maꞈ bawˆ kuiˬ suh tcuh laˇ ve jawˇmawˇ, Uˇliˇyaꞈ chi hk'e dawˇ suh tuˬ naˍ maˇ sheˍ. Beˍtaˍsheˍbaˆ k'o kaꞈ oˇ hk'e yoˬ. Ngaˬ hpawˇ kaꞈ suh tuˬ te ve, ngaˬ kaꞈ k'awꞈ heuˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha gu-a ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui na maˇ g'a. Daˍviˆ te yaꞈ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ, yawˇ huiˉ nehˬ te yaꞈ ve shu maˇ shiˍ kaꞈ G'uiˬsha shiˍ-a ve pa taw, G'uiˬsha lehˬ yawˇ hui te yaꞈ taˍ ve venˇbaˆ htaꞈ chaw mawˬ kuiˬ lo hpeuꞈ tawˆ la piˇ ve yoˬ. Haˉ chaw yaˇ htaꞈ kaꞈ suh tcuh ve yoˬ. Daˍviˆ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo kaꞈ haˍ kuiˬ hk'a biˇ hpehꞈ la tcuh ve yoˬ. Nawˬ hk'aˇ nawˬ ngaˬ hk'aˇ ngaˬ ca hk'awˇ te ve kaꞈ, G'uiˬsha maˇ shiˍ ve maˇ heˆ. Chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shiˍ dawˇ leh nawˬ te ve ngaˬ te ve kanˉ chi ve, a shu kaꞈ maˇ shiˍ law dawˇ leh nawˬ maˇ faˍ maˇ liˇ te chehˇ htaˇ maˇ k'oˆ, a shu kaꞈ maˇ shiˍ law dawˇ leh nawˬ te yaꞈ ve htaꞈ nawˬ maˇ hkiˉ chehˇ htaˇ, maˇ hkiˉ hk'e te hpehꞈ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ nawˬ te taˍ ve kanˉ htaꞈ shu maˇ mawˬ kaꞈ, shu mawˬ kuiˬ lo ba hehꞈ k'awꞈ tawˆ la tuˬ, G'uiˬsha k'awꞈ hpeuꞈ tawˆ la tuˬ ve awˬ yanˇ cawˬ ve pa taw, G'uiˬsha mawˬ-a ve mehˍ. Maˇ te na ve awˬ ceuˬ maˇ g'a te tuˬ, G'uiˬsha maˇ mawˬ kuiˬ awˬ ti maˇ cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ g'aˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw leh Yawˇnaˆ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, Niˉnaˍveˍ lo k'ai leh, 40 nyi hk'awꞈ nawˉ k'o G'uiˬsha venˇ chi htaꞈ te luˬ tuˬ ca ho keu leh maˍ hpehꞈ k'oˆ ve, ca ho keu piˇ k'o, ca ho keu piˇ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ k'o dawˇ hpfuhˆ piˇ dawˇ ve G'uiˬsha. Yawˇnaˆ maˇ k'ai, maˇ dawˇ maˇ g'a kuiˬ laꞈ sha k'ai tcuh laꞈ mehˍ k'ai ve. Hpaw-e ve ceh tiˉ meh sheˍ, oˇ laˇ tsuhˇ g'uiˬ, sha hpaw lonˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ oˇ hk'e tawꞈ ca zuhꞈ baˬ ve mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ hk'aˬ ma meuˇ a yawˇ maˇ caˉ daꞈ hk'e te ve. Yaꞈ hk'aˇ maˇ poˬ, awˬ leh meuˇ yawˇ htaꞈ iˉ kaˆ awˬ hk'aw lo baˬ keu htaˇ, mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ dehˬ ve, yawˇ htaꞈ ngaˬ lonˉ g'oˇ peˬ hk'aw lo gaˬ-e ve, yawˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh ngaˬ lonˉ g'oˇ peˬ hk'aw k'awꞈ tawˆ la ve, G'uiˬsha k'ai tcuh laˇ kuiˬ lo k'awꞈ k'ai ve yoˬ. G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ nawˬ maˇ te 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 nawˬ hk'aˇ nawˬ ca kawˆ te chehˇ ve, G'uiˬsha maˇ shiˍ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha shiˍ-a ve, G'uiˬsha mawˬ-a ve. Chi pa taw ngaˬ hui ve G'uiˬsha teˇ kaˬ le le chehˇ ve, mvuhˇ naw ma hk'oˆ g'aꞈ chehˇ ve, miˬguiˬ hk'oˆ g'aꞈ chehˇ ve, G'uiˬsha maˇ shiˍ ve maˇ mawˬ ve awˬ ti teˇ ti kaꞈ maˇ cawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi awˬ co chaw yaˇ teˇ hpaˍ CCTV htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, mvuhˇ hpe lo teh taˍ ve satellite ဂြိုဟ်တု htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui nyi ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, faˉ g'a ve yoˬ. Behˬ g'a ve yoˬ. Maˇ heˆ heˆ ve hk'e le awˬ hoꞈ ha pa g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo lehˬ, faˉ maˇ g'a, behˬ maˇ g'a, pa maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ kaꞈ yawˇ chehˇ ve, miˬguiˬ hk'oˆ kaꞈ yawˇ chehˇ ve, teˇ kaˬ teˇ ti le kaꞈ yawˇ chehˇ ve yoˬ. Chi hk'e le ve G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve pa taw, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui faˉ kuiˬ teˇ kaˬ kaꞈ ca hpaw vaꞈ kuiˬ teˇ kaˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Chi hk'e hpehꞈ la ve lehˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hpeh tiꞈ laˇ ve maˇ heˆ awˬ. Maˇ k'oˆ k'o, leuˆ leuˆ laˆ laˆ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ htaꞈ maˇ heˆ heˆ ve htaꞈ maˇ te leh, nyi hk'aˇ hk'a suh a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ nyi leh haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ kawˆ jehˇ leh teꞈ chiˉ maˇ te tuˬ awˬ pon maˇ heˆ. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ heˆ ve htaꞈ maˇ te ve ceh tiˉ maˇ heˆ, heˆ ve leh daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'aˇ hteꞈ te tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, leuˉ leh G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ g'aˇ va tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha yawˇ lehˬ teˇ kaˬ le le chehˇ taˍ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha hk'a peu-eˬ mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ faˉ taˍ maˇ g'a k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo a shaꞈ teꞈ ve hk'e le, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai veuˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi ngaˬ hui zuhꞈ nawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi lehˬ nawˬ htaꞈ oˉ k'oˍ pui tuˬ ve, bon lawˬ tuˬ ve, bon nyi shinˉ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a teꞈ chehˇ leh g'a jiˇ loꞈ la tuˬ ve pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo cawˬ ve yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ leh hpehˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'a kaˇ ve teˇ hkawˇ le le na g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a maˍ tuˬ ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le htawˇ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu cuˇ yiˍ maˍ yiˍ kanˇ paˆ hk'a biˇ piˇ leh, G'uiˬsha nawˬ ve kanˉ hk'aw hk'a leh yehˇ piˇ sheˍ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lawˬ hkawˇ ve teˇ hpaˍ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon hk'a taˇ hk'a luˬ ve teˇ hpaˍ, teˇ geh Hkriꞈ yaˇ awˬ chawˇ awˬ paˆ muiˬ daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui geh chehˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ sheˍ. Covid 19 ve naˬ beuˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ shoꞈ shaꞈ peuˬ taˆ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ sheˍ. Dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha nawˬ lehˬ teˇ kaˬ le le teˇ te le le chehˇ leh ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ leh ga laˇ chehˇ ve law. Chi pa taw ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha cawˬ sheˍ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui tawˍ daꞈ maˇ g'a ve, ngaˬ hui hkanˍ maˇ g'a ve, ngaˬ hui faˍ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh haiˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo biˇ la tcuhˍ laˇ sheˍ. Yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve baˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ laˇ leh, teˇ nyi ma ngaˬ hui geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Daꞈ jaˇ ve bon nyi shinˉ nyi awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve G'uiˬsha yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve hk'e, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ htawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'a biˇ k'awꞈ caˇ leh g'a piˇ-oˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ bon jaˇ.